เอางี้ว่ะเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเอาวงการเกมแล้วกันคุยกันได้แค่วงการเกมซึ่งทารอนเนี่ยเป็นกระบอกเสียงที่ดีแล้วว่าอย่าทำแบบกูนะมึงฟังไว้ไอ้พวกอีสปอร์ตทั้งหลายสัตว์ว้าวคมจัดwent for the sheriff early and got a big one. That's a great paranoia though. สวยทีมเนาะ follow up off of it with the frenzy. Can't find a second. Chip Boy's there for the trade. Reavers 3 right now. They are not able to make any real momentum here. Pat does ปั้นยิงนานอยู่น้อง taking Anthem out and we're down to just one on the บอกแล้วเราไม่น่าแพ้คู่นี้ needs a miracle. Can he get that เพราะไอ้นี่มันมองเป้าไม่เจอครับมันหาเป้าตัวเองไม่เจอแน่นอนในทาเกเจอ่ะwith his individual mechanics so far this year, but this is a tough angle to push from. Should get flanked out. นั่นแหละ Pat's got the finish. ยิงไม่โดนสักนัด Yeah, it's a good start here for Town. เป้ามึงแบบแทบจะกลมกลืนกับความมืดไปแล้ว A good paranoia to kick things off there to set up crews. Everybody's playing off of each other, so what I see from Town on that opening pistol round is just กูก็ไม่รู้มันเล่นได้ยังไงเว้ยแม่งเก่งเกินนี่เนี่ยเกินไป particularly compared to the other teams who've got out here. So everything kind of par for the course so far as we wrap up round one with a TLN victory. Obviously, a lot more to go here. Marshall in hand right now for. Oh, sorry, he had a Marshall in for a second there. Anthem did and sold it, so it's going to be a pretty standard budget round here for round two for Detonation Focus Me. Yeah, this isn't going to be. You know, sometimes you'll see Soldom take that Marshall. On a round where they lost the, on the eco round after they lose a pistol. But Anthem good for another kill here on the box to start this, so let's see if they can follow up and get some more momentum. สมเพศคำขอโทษไม่ได้แก้ไขได้ทุกสิ่งนะพูดไว้ให้คิด Anthem extremely low on HP. A-site is fairly naked here, so they could just try to come spring an attack into there. Pat's going to hear him. They're going to smoke him out. He'll have to try to wrap around and meet up with the rest of the team. But this should be an A-site plant. We'll see if Detonation Focus Me can keep it. ตายละทารอน See, Pat's going to try to disrupt the plant here, but they're just going to stick it, and he is going to get the kill for it. Yeah, and I mean, look, a plant alone is good enough here. They'll at least get the extra credits for that. But right now, a very outgunned Detonation Focus Me. The push is going to come in. Pat wrapping around the corner. Already, Jit Boys is gone. Just two left over here. Yeah, it's going to be tough here with just classics to get this done, and you can see Jit Boys feeling some confidence, but there's a crossfire that he has to try to deal with. He's going to get taken down. Should be a finish here for Cruz. There it is. A little bit whiffy, but that's okay. ต้องบอกว่า Talon, not a bad round. Both teams having good stuff in this. พูดถึงฟ็อกก็ได้ฟ็อกยอมรับเองใช่ไหมว่าฟ็อกไม่ได้ไปแล้วฟ็อกก็ขอโทษเรียบร้อยแล้วคือมันทำได้มากสุดแค่นั้นนะก็คือแค่คำขอโทษอยู่ที่สังคมแล้วล่ะว่าจะให้อภัยมันไหมอาจจะเป็นด้วยเรื่องเขาอยู่ต่างประเทศทำนู่นทำนี่ไม่ทันอะไรก็แล้วแต่แหละเอกสารไม่ผ่านพี่ก็ไม่รู้เรื่องมันก็ทำได้แค่นั้นจะลงโทษอะไรขนาดไหนเชียวก็นั่นแหละแล้วแต่ประชาชนเป็นคนตัดสินต่างประเทศไม่เกี่ยวซิกยังไปเลยใช่ครับใช่ครับแต่เราไม่รู้ไงว่าไอ้ฟ็อกมันติดยี่นะมั้งไอ้ควายนั้นมันอาจไม่ได้หยิบบัตรประชาชนไปหรือเปล่าใครจะไปรู้ไอ้เหี้ยนั่นเขียนอะไรตกไปตัวหนึ่งหรือเปล่าใครจะไปรู้การที่อยู่ในต่างประเทศไม่ใช่ข้ออ้างแต่เราไม่รู้เหตุผลที่ไม่ได้ไปจริงๆของเขาออกประเทศไงไม่มีบัตรประชาชนกูจำได้นะออกประเทศกูไม่ได้ใช้บัตรประชาชนกูปาทิ้งไปเลยบัตรประชาชนกูใช้แค่พอ I almost missed it to start because I wasn't expecting anything out of the ordinary but yeah he is with an Odin maybe a little bit of an ego play there I'm not so sure there for Talon looks like everything in the kitchen today you might as well get the win today so go big or go home is kind of the mentality I assume that we're thinking about here but the Odin has shown its value. We saw it yesterday on this same map, picking up that Odin being able to spam through some of these walls, particularly here over on A. There's a lot of angles that you can hold to make life miserable. You can kind of shut down some of those early A pushes that the attacker side might want to do. So these kind of late season adjustments that teams have been making are really fascinating. The Odin kind of often just relegated to Ascent. Now we're starting to see it crop up a little bit more.
now. Talon bet on ให้เรื่องนี้ทางนู้นจัดการเถอะเดี๋ยวหาว่าโดนไปด้วยหาว่าปกป้องมาเหอะจะมาใส่พี่เพราะว่าพี่ปกป้องหรือเฮียอะไรตบทิมหมดไอ้สัตว์ก็พร้อมสู้ยัดแม่กูทำเฮียอะไรผิดกูถามกูไม่ได้บอกว่ามันไม่ผิดกูแค่เอาสิ่งที่มันพูดมาพูดให้พวกมึงฟังแล้วกูบอกให้พวกมึงตัดสินกันเองมาใส่กูหับพ่อมึงหรือไง Go in there, probably die one way or another, but you really want to keep that Vandal and that Odin. Since you invested in this round, Anthem's going to be waiting around the corner, and he's good for the headshot onto Pat, and a round win here for DFM. But I think pretty well handled here for Talon as well. They're going to keep those two good guns coming forward here, and should have a round. Excuse me, I can't talk. แม่งมันจัด Yeah, they're basically just gonna have to shuffle a little bit of money around here for Talon, but they should be able to get everything they need. A half armor gonna be cut. ไอ้ฟิล์มที่มึงบอกว่าเลือกไม่เลือกก็สิทธิ์ของเขาคนดูไปยุ่งไรอันนี้มันไม่ใช่น้อง I see DFM lining up towards A. Some pings out here. This might be some kind of counter spam. We'll see. A lot of utility, but it's gonna be sold on with the opener. And nicely done. Taka J gets another as well. Pat fighting back so far. Gets the dog. Can't get more than that. เนี่ยมึงหาอ่านดูเอา นั่นแหละว่าชุดความคิดมึงกำลังผิดอยู่ Although the spike is already leaving that location, and it looks like C is probably going to be the target. Right now, that killjoy แม้แต่กูไม่ได้ออกมาปกป้องฟ็อกนะไม่ได้บอกว่ามันไม่ผิดมันผิดอยู่แล้วมันเลยต้องขอโทษมึงช่วยเข้าใจคำที่กูกำลังจะสื่อเข้าใจไหมนะสัตว์กูก็อยากจะถามว่ามึงจะให้มันทำอะไรอีกนอกจากคำว่าขอโทษอันเนี้ยที่กูอยากรู้เพราะว่ามันทำได้แค่นั้นตัดนิ้วไหมว่าไงตัดนิ้วสักนิ้วนึงลงโทษไปหมายก่อนไปเลย Yeah, you've got the rolling thunder for Pat as well to maybe push back that space on the lockdown. ฟ็อกทำอะไรผิดครับฟ็อกไม่ได้ไปเลือกตั้งครับเฮียฟ็อกไอ้สัตว์แม่งเฮียกูขอเป็นฝ่ายนี้เลยละกันฝ่ายค้านเลยแม่งไม่ไปเลือกตั้งตกรอบไซเฮียสมควรแล้วนี่กูไปทางนี้ดีกว่าน่าถูกใจทวิตเตอร์มาเว้ยย่าถ้าไปช่วยมันอะไปปกป้องมันอะไปพูดดีอะไม่ได้เดี๋ยวโดนกูไปฝ่ายค้านเลยกูลุยเลยดีกว่าตกแล้วเหรอสมควรเฮียกูอยู่ฝั่งนี้เลยละกันง่ายดีแค่นี้เห็นไหมพวกมึงก็ชอบแล้วง่ายว่ะพวกมึงพอไปเห็นคนล้มปุ๊บต้องซ้ำให้จมนี่ว่า A good go here. Not much they can do about this lockdown อยู่ position. ง่ายนี่ว่า Trying to scoot around the side and sold once again. Good for that kill. Yeah, I like the idea there from Pat. Did not actually แต่พี่แอบชื่นชมกล้านะกล้านี่แม่งเรียกว่าเป็นบุคคลตัวอย่างดีกว่าบุคคลตัวอย่างเลยของวงการ e-sport แล้วสตรีมเมอร์นะฮะกล้าควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับน้องเก่งมากน้องดี We'll see if Jip Boys can maybe get some kind of an exit frag. It looks like they're not going to be able to spot anything. And that's going to be it. Nicely done here. Detonation focus me with a third round win in a row. เอาดิมาเว้ยใครมีไอดีไก่ก็เอามาเลยเอามาลุยเลยเอามาลุยกันเลย And now just an eco round reading the map pretty well here. They take splashes of damage. ไอ้เหี้ยเอ็มรู้สึกมาพูดเมื่อวานนี่ไงแล้วกูก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยตาลน่ะเป็นยังไงต้องไปถามมันเอานะแกบอกไปนะเมื่อวานไปไหนไปเรียกบอกไปนะไปไหนต้องถามก่อน Of course, this guy's got a blade storm to back things up. He's nuts with that too. Garnett's gonna get around that flash. Big weaponry coming in here to round 6. We've got the operator over here for Anthem, looking to get some picks. เปลี่ยนสีทีมจากสีส้มเป็นสีเหลืองก็ได้นะทำไมเอาดิฟูเซนเหรอเอาดิโดนแล้วเหรอ
See, they know that there's going to be people potentially outside this wall, so a paranoia and a back and forth, but Pat's good for 2. Back gets that double. 3 versus 3 right now. And we're going to have ของต่างประเทศคือเลือกตั้งเรื่องหน้าใช่ครับเลือกรู้ข้อมูลไม่มากนะแต่เมื่อกี้มีคนมาให้ข้อมูลอะไรชื่อเซลอะไรอย่างเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะเขาบอกว่าประมาณว่าใช้เอกสารไม่เยอะไม่ได้ยุ่งยากกรอกเลขพาสปอร์ตครับไม่ได้ใช้บัตรประชาชนเพราะบัตรประชาชนใช้ไม่ได้เหี้ยต่างแดนไอ้สัตว์เขาใช้ได้ที่ไทยบัตรประชาชนเขาล่อนมึงเหมือนการ์ดยูกิเลยนะไอ้สัตว์ไปใช้ต่างประเทศ Man, he's gonna. I was gonna say, kind of a dangerous move to try to be taking that shot down there. Hunter's Fury comes down. I don't know if this is gonna connect. Beautifully done by Jit. หูยจีด That was a nasty shot. And, I mean, this is very tough. He actually might want to switch this out for a Vandal. ทารอนชนะมีผลอะไรไหมครับ Yeah, absolutely. You definitely would not. อาจจะทำให้ช่องแชทใจเย็นขึ้นครับผมกูบอกเลยนะถ้าแพ้บวกกับเรื่องราวที่เป็นอยู่ณตอนนี้ว้ายไม่อยากจะคิด Oh, big plays here from ไม่อยากจะ Anthem. คิด I was so confident that in that moment, you know, as we see the spike kind of in air about to be slammed ไม่อยาก down, จะ that was คิด going to เล be ย the ว่า moment for Talon to อ้าวเฮ้ยโดนเหรอ get that kill. So Detonation focus me. Look, ฮัลโหลทารอน 2-1 เป้าเมื่อกี้เห็นอ่านแวบ in what was overall a very expensive and costly victory ใช่ไหม for Detonation focus me, but regardless, เอา momentum 1-1 on เหรอ their side. Yeah, no, this is going really, really good. I mean, the idea here ไม่เหลือ 2 ดิ is fine, but the execution is just a little bit late. And Anthem, you can't Oh give this my. guy many opportunities to clutch. If there's one thing Anthem has shown us that he's good at, is he has some monstrous clutches inside of him. So a little bit of a execution error in terms of the mechanics for Talon, toss them around, and an โอ้ไม่เสียอันตีด้วย for DFM. All right, it's getting crazy over here, right? Oh, And hey. Crew finds one, but we're now down to just Jet Boys. Could be the shortest round we've got yet here. Detonation Focus Me is going to casually stroll through A site here. We've got probably a very เขียนแล้วญี่ปุ่นแม่งสู้สุดด้วยดิ แม่งไม่สนด้วย I don't know, a Vandal or something and just go for a save round. ว่าลูกใคร Or I'm sorry, just carry that to the next round. เฮียเอาหมด Certainly. I was going to say, this is like kind of funny to watch these eco rounds, like these ego pushes that are just being read really well right now by DFM, not really giving Talon many opportunities for kills. เราอยู่ Sure, they get อ two อ wins, ส that's not too นี่ bad, but มี the economy already in a บัตร pretty ซบ good ด้วย spot จ้า here โอ้ for โห DFM, ดู so ชื่อ they don't ชอบ mind ครับชอบ seating a couple ลง players เลือก over. ตั้งล่วงหน้า I can't ยาก imagine มาก the เลย world ค่ะ ต้องรอ Jet เอก Boys สาร goes สถาน for ทูต the มาส่ง lockdown ตอนนี้ normally, เอกสาร but ยังไม่ today, ถึงเลย maybe จะประกาศนายกอยู่แล้ว with the fact Huh? that we've seen I don't want to say a lot of craziness, but a little bit of craziness with the early ไม่ได้เลือกแล้วมั้งอย่างนั้นอ่ะ Talon that they might be willing to go for. But as it ticks down now here, the time is getting a little bit too low. So just going to be looking for some kind of exit frag. ยังไม่มาส่งอีกเหรอ Another gun. But it is just going to be Jet Boys going down to the spike. And DFM claims their 5th round in a row. So this is some insane momentum, and honestly, I had no idea we were going to be having a half like this. Unsurprisingly, ผมก็อยู่ออส Talon calls for กรอก that ไอเรื่องล่วงหน้า timeout, วันสุดท้าย2 วัน and เขา they ก็ need to ส่ง go บัต back ร to มา the ถึงห้อง drawing แล้ว board, นะ man. I mean, this is just not the Talon I thought we were going to have here. When I saw the win in เฮีย round โชคดี one, นะ I ที่กูอยู่ไทย thought, okay, ไอ้เหี้ยกู par โชค for ดี the ว่ะ course. I thought Talon was probably a better team. Then Detonation ส่วน focused ทารอน on ก็ that ขอให้ round. มึง I โชค thought, ดีแล้วกันเว้ยทารอน we're going to have a back and forth. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ Detonation Focus Me is dominating. They've Suzu. won enough rounds that this is Suzu. becoming a crushing lead. And if Talon Suzu. can't try to reassemble right here, right now, I think Detonation Focus Me might be walking out of map 1 victorious. They certainly look really, really good. Talon looks a little bit out of sorts since the pistol and the follow-up. I saw good coordination from Talon in those rounds. Since then, it's been a lot of ego challenges or a lot of odd man challenges where DFM has 3, 4, sometimes even all 5 versus only 2 or 3 of Talon. And they're able to kind of come out ahead in those exchanges with that superior utility and firepower ปัญญาอ่อน combination. อยู่ๆก็ลอยมาปัญญาอ่อนมึงด่าใคร So Talon just a little bit whiffy too. There's been a few kind of shaky sprays, I'll call them that, and some shaky moments. And just need to stabilize here for Talon. You know, we've seen that happens to some of these teams where they come out on the first map, like RQ the other day, look horrible, and
and then after that they just like kind of shake the rust off and they're like oh okay yeah อาบูเอ้ยขอบคุณครับผมซับสไครต์ครับกิสคาร์ลเอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะมีซับตะไคร้ใหม่มานะโอ้อื้อเลยซับไม่ได้อ่านนะครับขอโทษทีครับขอบคุณซับไวเปอร์โดเรมอน not your Neptune น้องสาวน้อยโมนิ50 บิตด้วยนะครับผมมาครับผมทารอนอยู่ข้อไหนบุคคลต้องห้ามที่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งหนึ่งเป็นAs it seems like right now, Detonation Focus me still eager to try to push up into A. This is brutal for Talon. They commit more resources to this A push, expecting it, but still, Zenfree is good for 2 and comes out ahead. Looked like some good. ไม่ที่มันเป็นประเด็นร้อนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะอย่างที่ทวิตเตอร์เขาโพสต์เลยถ้าใครยังไม่ทันไปหาอ่านในทวิตเตอร์เอาแม่งร้อนเลยคือพิธาเขาประกาศมาเลยใช่ป่ะเหมือนจะมี FPS Thailand แมชแชร์ว่าเขาจะสนับสนุนอีสปอร์ตอย่างงู้นอย่างนี้อะไรที่เขาว่าไปตามนโยบายของเขาพี่ก็ดีใจนะดีใจเฮ้ยปืนเหี้ยเลยเนี่ยดีใจที่เขามองเห็นหรือสนับสนุนพวกเราแล้วทีนี้ปุ๊บมีประเด็นเลยทันทีครับว่ามึงเป็นนักแข่งเนี่ยเขาสนับสนุนมึงเนี่ยแต่ทำไมมึงไม่ไปเลือกต่อให้ไม่ได้เลือกพิธาก็ออกไปใช้สิทธิ์ซะอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนหน้าที่ใช่ไหมที่ทุกคนต้องไปนะฮะก็เลยเป็นประเด็นร้อนครับผมณที่นี้ The lockdown to try to flush them out of the Viper's pit, but of course in this position, Detonation Focus Me can still fire shots in. The lockdown doesn't hit all of the edges of this Viper's pit, so they can keep it up. They don't have to drop it. คนเชียร์เขาก็ผิดหวัง Really important here for DFM. They have a really good advantage, but Cruz finds the opener on his Zenfree. Okay, another fake. They do it. Just Taka J left over. Cruz very low. He's gonna hold it. All right, here we go. They've got it. Super close round there. Super close. ไอ้ที่นั่นเลื้อยนานชิบหายเลยทาเกเจ The Viper's pit on one side, the lockdown on the other. Only one agent going to be moving on with that Vandal into the next round, but I'm relieved for Talon's sake they've managed to retake control here of the first half. And that lockdown, even though ใครไปไม่ไปไม่รู้นะฮะเราไม่มีทางรู้ได้นะนอกจากเจ้าตัวจะมาบอกเราเองเช่นมีหนึ่งหน่อละแหลมมา1ตัวก็มอบตัวไปแล้วใช่ไหมมี1หน่อมามอบตัวไปแล้ว by Talon, so that's a good opener here from Garnett. Finds the headshot through A main. เลิกโทษเฟรมทวิตดีลำคาญไม่ได้โทษเฟรมทวิตหรืออะไรกูยังไม่รู้จักเฟรมทวิตเลยด้วยซ้ำกูแค่เอาที่เขาโพสต์มาอ่านให้ฟังว่ามันเป็นประมาณนี้ก็กูเอามาจากไหนนั้นอ๋อแชทนะ Another shot traded out here. Taka J getting Jit Boy. Seed looking เพียง very น้องเพียง tempting. ใจเย็นไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาไม่เห็นใจกูบ้างเลยไง Closer position towards spawn. And now, yeah, Pat is getting in towards the backside, but he's got to win a big-time duel with Soldom. All right, Showstopper enabled. Garnett does manage to get Rita taken down here. Talon with this รู้ retake. ว่าหลังบ้านประสานงานกันไม่ดีไหมเลยไม่ทันเวลาเลือกตั้งต่างประเทศไหนพวกมันซ้อมแข่งทำคอนเทนต์อีกทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าทารอนไม่นิ่งแน่นอนฮะรอเหมือนเดิมต้องมีการประกาศแถลงอะไรหลายๆอย่างแน่นอนฮะแน่นอนไม่ต้องห่วงแน่นอน
cannot overstate how much that really helps แค่รอ make ครับ that แค่รอ round แค่ a รอ lot easier for Talon. Opens up that extra flank, removes a crossfire flank for the side of DFM. So I love the way that Talon approached this round. They got the early pick onto the killjoy and they took ไม่ advantage of it. รอแถลงการ That's so It's a good. crazy shot. มันออกได้ทุกรูปแบบ I'm glad นะ we caught that perspective. That's an incredible play there. 4 to 5 here. ทุกรูปแบบจริงๆครับ Is Talon going to tie this up, or is Detonation Focus Me going to try to อาจจะยอมรับผิดไปเลย ขอโทษ control here this half? ขออภัย This round here for DFM. น้อมรับผิดไปเต็มๆหรือมีเหตุผลต่างๆที่เขารอแถลงแค่นั้นเอง But they're going to be สุดท้ายก็ต้องรอเนี่ย certainly ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ They're just going to try pushing onto him. Oh my god. แต่แน่นอนว่า Oh Pat. Oh, can't get the follow up. อุ้ย Last second, ถ้าทารอน gets a double. 5 to 5. Only 2 rounds. ถ้า left ทารอน in the ไม่ออกมา first half. พูดอะไรอ่ะ Kind of a funny round the way that went down. They just- เหมือนแบบมาแก้ต่างหรือมาพูดนิดๆหน่อยๆให้คนเขาเข้าใจ Pushed right down พวกเขา C. มากขึ้น I mean, นะ both teams just, สังคมก็จะ again, แบบว่า ego battles sort of at the beginning of the Yeah, round. yeah, yeah. ตีตาไปแล้วว่าพวกเขาเป็นอย่างที่ Okay, a timeout call here for Nanjing. Detonation Focus Me. In a moment where they were starting to look invulnerable, we're actually now tied up instead. But no matter what, this is already an extremely close, half that we've got going in here. And for Talon, this is good stabilization. They were 7-5 on their defenders half versus Gen G last time, so they're pretty close to being about where they were versus Gen G. And then when they went to the attacker side, they just rolled through Gen G. 6-2 was the final score of that when they were able to get the win. Of course, you're going to have Soldom fans out in this audience. He is a very, very popular streamer. So there are going to be a lot of big-time fans of our Korean Jet. Okay, neck and neck right now. I'm glad we're having a close and fun match here with these two. Let's see what Detonation Focus Me does differently this time around. I think a very พี่ appropriate บูมครับ timeout. แล้วถ้าฟอกไปเลือกตั้งแล้วเลือกลุงตู่ยังโดนทัวร์ไหมครับ We've been critical of Detonation Focus Me being too timid at times, too อาจจะไม่โดนที่มึงไปใช้สิทธิ์ and almost dragging the match out too long to where they can't get the plant. But that was a moment where I think they definitely needed to try to bounce into another direction. I fully agree. แต่มันก็ต้องมีอยู่แล้ว They have utility. Like use that to try to โถ get ไม่โด intel น and get a read. เหี้ย Yeah, it just the ขนาด pressure ลุง was put, ตู่ I think, ทุกวันนี้ so นั่งอยู่เนี่ย fast จาม from ไม่ Talon พัก that เลย they ไอ้เหี้ย didn't have the คนที่เลือกมันจะไปเหลือไอ้เหี้ยเลย time to เนอะ recuperate. Like they were just like, oh my god, we gotta fight. Everybody, guns on deck. Whereas ขนาด Talon ลุง has ตู่ 100 นั่งอยู่ fury on เฉ the ย back ๆอะ end of that as well. Kind of เฉยจริงไม่ทำเหี้ยเลยสัตว์ on the side of โดน DFM. ไม่พัก So just kind of, I think Talon hit him unexpectedly, and they just didn't have the protocols in place to really handle it. But you can see again a little bit of aggression here out of C for Talon. They're getting pretty close, but do have the alarm bot just on the other edge of this corner here. Anthem trying to play off of it. Gonna แต่ try to แต่ clear it. ก็สิทธิ์ของเขาใช่แน่นอนนะไม่มีใครไปว่าเขาแน่นอนเรื่องการเลือก แต่มันจะไปไอ้เหี้ยมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆว่ะ ของแบบเนี้ย กูถามว่าโดนด่าไหมโดนแน่ว่าหัวเป็นประกันเลยถ้ามึงเลือกคนนั้นอ่ะโดนแน่ไอ้เหี้ยโดนยังไงก็โดน They're going to be watching with the op. Now the utility starts to come. Cruz takes a smidgen of damage, and he is just going to back right up with this op. But he's going to need reinforcements soon if they opt to keep going for this. But the operator might have sent enough, kind of warning signals here to DFM that they don't want to keep pushing that. Toxins going up. Okay. Creeping towards A. They only have 20 seconds left, man. เชี่ยแม่งมันว่าดูแข่งอยู่ว่ะ Are we watching Zeta? Like, กูละสายตาจากคอมเมนต์ไม่ได้เลยว่ะขอให้ว่ะ Let's see if they actually แม่ง get มัน prevented จั here. ด Taka J, very little time left in the last 10 seconds. He's going to shroud step over. This is down to the wire. He's going to get that spike planted, but just barely. Spike planted. Just not enough utility or space here. Cruz with a good shot. Pat can't do much. Cruz went for the wall bang there. ในทวิตโนจริงอ่านอยู่แต่เห็นเขาบอกแฟนๆบอกในแชทแต่ก็ยังไม่สนใจอยู่ดีแม่งนัวจัด Beautifully done. Focus me win. I was getting a little bit scared there. We talked about how sometimes they're too slow, they're too passive, and then we saw them rush in the previous round. I thought, okay, they're going to pause, they're going to try to get them reconfigure, but that was อยากรู้ใช่ไหมว่าทีมนี้ไม่ได้ไปเลือกตั้งหรือใครไม่ได้ไปเลือกตั้งอยากรู้ใช่ไหมแชทมึงบอกมาเนี่ย
กูไม่อยากพูดเดี๋ยวกูหาว่ากูมั่ว Yeah, it's very much the the MO of มันมีคนนึงแล้วมามอบตัว happy to kind of draw these rounds out to try to เอาง่ายๆมันมีคนนึงแล้วมามอบตัว and in this case they just barely เขาเลย did. มา Like พูด had Pat gotten there a little bit earlier with an aftershock, like he could have stopped that round and given Talon a win, but DFM cutting corners just well enough. A ton of damage done here to Anthem. 2 HP here. Anthem really low. They're going to try to come into A. The Killjoy utility is here to intercept them. And we've got a lurk here from Jit Boys. When is he going to reveal himself, though? Oh! Just momentarily for a nano, I believe. Traded for kills here. Cruz a pistol out. Oh, beautifully done. So the Vipers pits up. Oh! Just a 3-stack down here inside. They're going to try to figure out exactly มาแล้ว there. Beautifully done. Pat gets another. Taka J here. That pit's not going to go down unless they can get rid of him. They're throwing all the utility they can to try to get Taka J out. Rada down. Still Taka J. They're going to push him when he has utility in hand, and he's gone. And that is going to be a round here for DFM. You might as well use it. Can't take it with you into the second half. Just enough time there. There's plenty of time actually, but I was. มันจัด Hilarious. All right, so it's 6-6. ขำเชี่ยเลยคนภาค Dead even. ขาแม่ง With those classic right clicks. But instead it's going to be a shift over towards C. Anthem takes a little bit of damage, but it's 2 kills here for Anthem with the Sheriff. He's been really good with that so far today. Very on point here, and already Talon in a lot of trouble. Kind of funny seeing the one Sheriff there on the Killjoy too. You know, a lot of times we see it like with the Jet or some character that can at least fire a shot and get away. But I mean, if it's not broken, don't fix it, I guess. Oh, it ain't broken. He's on for the ace. อันนี้ใช่เหรอมันมีลงเลือกย้อนหลังได้ด้วยนี่ Set him up for it. Oh, Fox shuts it down. Hey, great round though. ไม่น่ามีนะ Focus Me scoops up another one. Momentum already building. มันไม่ใช่สอบกลางภาคนะไอ้สัตว์นี้เลือกตั้งนายก Just pure gunplay. That's about all this is. He gets a little bit of help, but from Taka J to kind of step in there and sort of distract for him a little bit. But still, it's about hitting these shots. อันนี้เหรอเอาเขาเรียกอะไรนะใบรับรองแพทย์เหรอ ใบรับรองแพทย์ให้น้องมาสอบทีหลังได้ Love to see it. And that's huge. That's, we were talking about in the previous half taste list that DFM struggled on their pistols sometimes, and they get a much-needed win here. More shots fired down here. Nobody picked off just yet. Garnett's pretty low on HP. It looks like Talon's going to ping-pong back. Unable to really make a good advancement over onto the C site. เกิดอะไรขึ้นครับมาไม่ทัน Just leaving behind Cruz to see if เหมือน anybody's มึง going แบ to บ follow. เดินเข้ามา Nobody แบ does บ just yet. เปิด Instead, ประ it's ตู gonna be a มา step ใน right up เว into ที B. There ที่ is แบบ no ว่า utility กำลังจัด right งาน back. วอตปาร์ตี้อ่ะแต่คนดูแบบใส่กันรัว One of those rounds where I'm just like, งงดิ just สัตว์ use the Sheriff. เกิดที่อะไรขึ้น Gun in the game. Like there's like no other, like you ง don't ง need ดิ anything else. But of course he's got the Bulldog. Taka J has the Judge to back up that Sheriff, so using the Sheriff for the long range. But at least Talon here trying to get what they can out of this round. แม่งเละเลยว่ะไอ้เหี้ย Oh, great เดี๋ยวกู shot จะ from ลบ Rita. What's happening here with ลบ Dennis? สตรีมนี้ดีกว่า Really get these connects. เดี๋ยวไอ้พวกทารอนเห็นแล้วแม่งไม่อยากกลับไทย This spike is deep over here in defender spawn. And even then, even with these kind of odd angles, อย่าแพ้นะมึง it looks like the walls are going to สาดสองกระทงกูบอกให้ I mean, ideally, Fox would maybe be able to get, a plant before it's going to be diffused. และกระทงใหญ่ด้วย I mean, they are on the hunt. Almost perfect round. อย่านะมึง Yeah, I mean, losing Rata there on that trade, Rata had a good opportunity to just shut the round down himself, but อย่าหาแพ้ใน get there สัต in ว์ time with the aim. And, DFM, still though, you only drop one gun, that's great. Just put a Sheriff in somebody's hands because they don't. Yeah. That's all they need right now. They're. I mean, these are really nice shots. Everybody's really just kind of ADSing at the right times. This one here just คน misses ตัด a ลง little YouTube bit. แล้วพี่ลบไม่ทัน Shoulder, but other than มึง that, ตัด I ไปดิ mean, กู very หิว perfect เงินอยู่พอ gunplay. ดีเลย These dry peaks just not working out ตัด here ไป for หน่อยดิ Talon. This is going to be the moment for Talon to try ช่ว to งนี้ redeem ช็อต themselves. They are going to be coming up here towards A triple stack ready to เดี๋ยว intercept. มึงโดนจีจังเดินงานเดี๋ยวมึง Well, they know they're clear up to that box, right ahead of Fox here because of that dart, so they can keep pushing space. And they got to be careful with this door.
Zedfree swung in, but doesn't matter. Garnett just gets two. กูว่ากูจะฟ้องฟูลเซนอยู่เนี่ยเฮียอยู่ๆเอากูไปลงเดี๋ยวก่อน Right. A little bit of a lurk over here. Doesn't quite get those shots to connect though. ไม่ได้ขออนุญาตนะครับ Just Anthony ไม่ได้ขออนุญาต J นะครับ left. It's going to be a pretty uncomfortable plant on A if they can even get it set up. Garnett finds one. Yeah, this is a clean entry here for Talon. Even though they take their time, they just start winning gun battles all over the place. Certainly, it is weaker ไอ้นั่น weaponry for ไอ้นั่นมัน DFM, ถาม but กูว่า both those Bulldogs มัน can be ไม่ได้ไป scary. เลือก6 คนไม่ใช่เหรอวะ Bulldogs an opportunity to get one of the bursts off. ไงไอ้ Might ฟ็ be อก able to get it รับ done. จบ Jitboy's just gonna get Taka J right through the ear. Pretty ordinary ebb and flow here in the second half. Talon definitely stepping it up once they can finally get some real guns in their hands here. Once again, we've got the lockdown ready here for Detonation Focus Me, but of course that can just be hard countered by the Sova ulti here as เชื่อดิ well. Yeah, there's gonna be a ถ้าพวก Odin มันมาอ่าน being อะ done, I believe. มันก็สะดุ้งกันทุกคนแหละ Stay in the hands. We saw it. ไม่จำเป็นต้องไอ้ฟ็อก Just there, we'll keep our eyes on มัน that. สะดุ้งหมด Every once in a while I'll call that too ตัว soon. ดี I'm ด like, ตัว oh, เด้ง they're หมด gonna อะ go with this crazy ต่อให้ gun, ไม่ and มี then ชื่อ I พวก come มัน back, อะ I'm like, oh, they're just messing around. They Yeah, haven't committed to it's mine. like buying whatever they can to Yeah. the screen. Yeah, they're committing to it. So an Odin and a half armor here for Taka J. ใครตุ้งติ้ง And ตุ้งติ้ง Soldom คุยวะ starting to heat up เฮียสา again. ธิต Kind of calm down เฮีย there เมีย after ติ๊ก having ตอง some นี้สัตว์ explosive rounds in the middle of that 5-run ไม่ streak ใช่เหรอ that DFM put together. ตัวทีน้อง Had been a little bit quiet, but another big first blood. That's going to send the forces of Talon the other way. An immediate lockdown in response here from Anthem. หวยออก Is 7-7 Talon ไอ้ gonna สั be ตว์ able to clear it? หวยออกยังอะ Yes, they can. They use the utility Yeah. from the other side of the wall. They're able to get เช็ค it หวย Okay, they're going to be coming up now. Nice spike plant over here. Up at C, Detonation Focus Me, very methodical as they're going to move through. They've got 2 up top, 3 on the โอ้ bottom. 7-7 We've พ่อ got the ม Sova ดิ drone coming out here. That's going to confirm 9 it's going to be a bottom-heavy push. Detonation Focus Me known for sometimes being a little bit slow. At the moment, they're going to be a little bit limited in what they can do. Keep in mind that... Oh, hold on. It's inside. Still a trade out. There's just not a lot of time on this clock. Can they force them in? Oh, Soldom though gets 2 big kills. Is it going to be enough? Garnett's still มึง alive. มั่วเปล่ามึงมั่วปะเนี่ย Uh, อันนี้จริงเหรอ ต้องถามน้องผักดีกว่า น้องผัก ไอ้ฟอกมันพูดจริงเหรอ Time. That's going to be that. น้องผักน่าจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ 8 to 8 ต here, ลอด Talon. Tied it up with Detonation Focus Me. We might be going to overtime, Paper Thin. We might. This is really close. I mean, I am just tickled. Both teams Oh. really giving it their all here today. น้องผักไม่รู้แล้วใครจะรู้อะ Really trying to get the win across the board. And Soldom there almost coming through with a huge round. 14-9 on the scoreboard. I'm a little surprised Talon opted to push out, but Jitboys with 3 is a huge part of why Talon's able to win this. Soldom responds in kind with 3 of his own, but it was so close there. If Soldom somehow catches the head of Garnett's in that spray, oh, they're going to push out. Oh my God, Garnett's how? He's fully flashed. เฮีย Insane moment there. Are they going to try to commit เอา down? เว้ย There is สู้เพื่อให้เหลือ1 กระทง ready with that sheriff. ไหวนะ ทารอนไหวนะ No, they're going to try to go ahead and pull through to the other side here. สู้เพื่อให้มันซอฟต์ลงวันนี้หน่อย Taka J ready. I need to see that again. If there was a second flash that came in and hit It was Garnett's wild. after, like when we cut back to Garnett's screen, like the flash was still ticking down. มั่วปะเนี่ย ฟอกโดนลงทัวร์ลงฟรี ไม่ฟรี ไอ้ที่นั่นโดนแน่ครับ Replay, please. Beautifully มัน done. โดนอยู่แล้วตัวนั้นอะ They don't have about 50 seconds มัน left ดิ้นไม่ here. หลุด Looks ครับ like they're going to actually try to just slide สุดท้าย up แล้ว into คือมันไม่ได้ B. ไปเลือก These ครับ would ผ be a ม great location for them to try to take มันพูดเองนะ completely empty. จากปากมันเองนะ Detonation Focus Me a little bit too slow on that surround. And so this is going to be an extremely tough retake, but Rita starts it. แฟนคลับฟอกไม่ต้องแบบว่า เอ้า To upgrade his gun. ผิดเหรอนี่ ไม่ใช่ Got ฮะ an opportunity. คือหนึ่ง here. นะที่มันพูดนะ Jitboys, not good enough for the second. One enemy remaining. มันยอมรับว่ามันไม่ได้ไปเลือกแล้วมันก็ขอโทษไปในสตรีม Talon probably going to be taking this impossible situation here. Yeah, I mean, what are you going to do, right? At that point in time, it's too late. Talon now พี่ finally ฟอก in รับ the จ lead บเหรอ here. ก็เขาไม่ได้พูด With a Come very on. good B-side plant. Definitely getting the right read that, you know, it's not going to work out today.
But obviously with that limited number of agents in that moment in the game, probably B is naked as well. Exactly. Yeah, you know based off that contact you got at A. Okay, he was not flashed there momentarily. Yeah, he was able to see then. But great spray transfer regardless. Jeez, I thought, yeah, that's still nasty. Absolutely insane. But yeah, you're absolutely right. You know, you get those 2 picks early, you ship back towards A thinking, okay, maybe they did like a pseudo gamble stack, like a 4-1 stack or something. You got to check your other side. So it's good diligence here from Talon in that round. To make sure that they don't, you know, kind of throw a round away that because of the economy should have been theirs anyway. There. Now Jit Boys has an Odin. No Odins for the side of DFM. Couple big ultimates here. You got the Showstopper and the Lockdown and the Hunter's Fury available for Talon. As that Lockdown was invested a long time ago by Anthem, but they didn't need to use the Hunter's Fury to clear it. So let's see how they want to dial up this attack. Oh my God! อันนี้ใหม่เหรอ He is traded out. Sold him, gets him. Hunter's Fury inbound here, getting some good connects. นี่ไงเนี่ยเขาหามาเว้ย Make sure เนี่ย he's covered to spray that angle. And they've lost control of C. This แต่ก็ต้องไปหาว่าใครครับผม And there's actually a very อุ้ย deep lurk here by ไม่ต้องหาละกูเจอ Yeah, there we ไป go. ดีฝ่า It's Cruz. กูเจอละ Oh! กู So เจอ good. ละ All right, Killjoy's ulti has been triggered. One enemy Oh remaining. The my push is God. going to come in regardless. Oh! Oh! โอ้โห That was insane. อินเซน Dude, DFM is. I mean, this is amazing. Yeah. Talk about a tough execute. You got to do that perfectly to get in there and actually take that out, but they pulled it off. I mean, this is a great hit by Talon, to be honest. I don't know what you're going to say during this timeout other than because they set this up so well. It's like they get a ton of information on the spacing and the placements of the members of DFM. They're able to find those 2 kills, trade it for 1. That's huge. They even used the Rolling Thunder here, but Anthem was just a little bit ahead of it. So the timing just a little bit delayed for the side of Talon gives DFM and their fans something to cheer about. Cool to see that watch party there in Nagoya. I mean, it's neck and neck right now. I have no clue who's going to take this. I'm not surprised that there's a timeout called. I don't know what you can really plan out from there, though. I mean, it just looks like Detonation Focus Me is maybe a little bit late to mature and develop as a team, but they're finally showing up here tonight. Yeah, I mean, I think just with Talon maybe just being a little bit better with some of those decisions, a little bit faster. Like if that Rolling Thunder comes out, you know, a second earlier, that's a completely different round. Anthem can't get up on that ledge at the back of sight to get those 2 kills to really bust things open. I don't know what you do against what Rada did because that was insane. Tap 2 heads. I mean, that's hard to defense against that. All right, well, in we go to round 19. Not much left here in the second half. This is going to be a round. We've got Soldam here, ulti ready. Would not be surprised if Detonation Focus Me is going to be trying to use that. Not the richest round here for Talon either. I see Judge in hand here. เอาเว้ยพวกมึงคุยกันไปเลยเว้ย Even though Talon had won a เอา round, เลย it's been really close. So แต่อย่าแรงกันนะ เอาแบบ just not เบาๆ quite ของ where เปล่า it needs พ to อ be to put together another buy for this round. So they are going to kind of over-invest into it. Make sure that they have a Judge and a Stinger there for Garnets. See if they can really start pushing some space. Vox has to be so careful. These Odins, so nasty through these walls. All right, we are about to have an engage here. Jit Boys is hugging this wall, and just around the corner is Soldam. Yeah, Jit Boys shouldn't move a muscle here. Yeah, but you got to imagine this is going to be an updraft around the corner into the air here for Soldam. เป็นขนลุกเลยว่ะ มึงลองอ่านแชทดูดิ มึงลองอ่านแชทดูดิ Kind of a weird moment there. เชี่ยแม่งมีแต่แบบ Good control here from Jinfried regardless. Shroud stepping just perfectly away. That was เอาแบบเหตุผลสู้กันนะ เหตุผลคุยกันนะครับ เหตุผลคุยกันนะครับ Out of that, all things considered, Pat gets another. เหตุผลคุยกันคุณถ้าเหตุผลคุยกันจะไม่เป็นไรเลยฮะ Out of charges. What is that spray? Ooh, Pat, another killer shot. Pocket J here. Odin in hand. Oh my God. โอ้ จะมาอีก1 กระทงเหรอ It's so crazy. Like, 10 แล้วนะ 10 แล้วนะ shows up on our screen or something. เอาแล้ว เอาแล้ว But I just heard a huge scream on the stage. I'm like, oh my God, who's going to take this? It was Detonation Focus Me. That Odin's going with him into the next round.
very important victory. This is just wild. I mean, again, like you said, Denfrey here with a really nice escape, a good อ่ะมึง double. พิธีกรหน่อย Cruz somehow got ไม่ that เอา headshot after getting ของ aim แบบนี้ punched onto กูพูดไป Denfrey แล้ว as well. กูพูดทุกอย่างหมดแล้ว Ridiculous stuff from Cruz in that moment, but พูด then ไปหมด that แล้วอะ Odin at the end, ใครที่ไม่ได้ so ฟังก็ powerful, makes it so difficult to ตามนั้นแห hide ละ behind that wall because it can spam through it, and that gives DFM a เรื่อง little ที่ bit มัน of an เกิด edge ขึ้น there. ไปแล้ว Allow Taka นะฮะ to be prepared for that push around the corner. Really nice utilization of the gun. Sold on อีกทีหนึงก็ได้รีรันให้นะฮะ It is a bit of a มันเป็นเหมือนหน้าที่ที่ประชาชน ต้องรับผิดชอบ พี่จะไม่ขอยกตัวอย่างละกัน This might be a perfect ว่า round ทำไม here. คนนู้นคนนี้ถึงทำได้ Cruz left over. แต่เขามีเลือกตั้งล่วงหน้ามาให้อยู่แล้ว ในกรณีเหตุการณ์ที่ 9-11 เราจะไม่ว่างในวันนั้นนี่เขามีเปิดให้เลือกตั้งล่วงหน้าเราก็ไปเลือก ซะ Starting to feel the heat แค่ here. นั้นเองครับผม Yeah, this is going to be it. Like they're investing everything into this round, so if they don't win this one, ถ้าเราไม่ได้ไปปุ๊บ in favor of DFM, where Talon's going to be in bad ทำอะไรไม่ได้ไง economically. Of course, Soldom ก็ได้แค่ขอโทษ consistent, and that's a เราก็ต้องให้สังคมตัดสินครับผม either smoke or paranoia. I thought it was a paranoia at first, but doesn't really matter. Rado is just going to spray it down regardless. It's good timing there. Nice job, Uncle. That's what he said. That's แค่นี้เอง funny. Ooh, Soldom gets the first. แค่นั้นเองครับจบแล้ว He's so clean, man. Sometimes when Soldom is on, he is absolutely nuts. And today Yeah. so far, he's been really good for DFM. Yeah, he's been just so on point right now. His first bloods have to be huge. He's gotten a ton. Talon here, maybe the most important round for them. They have to start to swing this. They're already down one player. อ่ะ Off here. They're peeking in ไหนๆก็ไหนๆทารอนมันร้อนไปแล้ว Cruz gets him. เปิดทัวร์มาลงตัวเองบ้างดีกว่านะครับผม I love this. พี่เป็นหนึ่งคนที่มีชุดความคิดที่ผิดเพี้ยนครับผม พี่เคยคิดว่ากูแม่งมีหนึ่งเสียงจะไปช่วยอะไรได้ เมื่อกี่ปีที่แล้วอะเลือกตั้งครั้งที่แล้วอะกูไม่ได้ไปกูก็พูดตรงนี้เลยกูไม่ได้ไปกูก็เฉยๆแต่วันครั้งนี้กูไปมา Garnett's with a pretty deep lurk. Soldom gets him with the อื shorty. มแค่นั้นเอง They're gonna have a double swing here. ก็อยู่ที่ผู้มึงตัดสินอยู่ดีเหมือนกันครับผม Right. กูก็มอบเลยนะฮะ Oh, เอามา oh, hold on. เปลี่ยนประเด็นครับทารอนกูช่วยมึงแล้วนะ Not exactly ideal here. งั้นกูไม่ลบแล้วไอ้เหี้ยทับสตรีมเนี้ย Oh. มึงต้องขอบคุณกูไอ้สัตว์ Oh, huge play. That was insane. แค่นั้นแหละ By the Odin. It's so great. กูเอง Wall banging. It's got so many ไอ้ bullets. เหี้ย but กูแม่งโคตรบ้า its startup is a little bit slower. And so กูแม่ง it's มา not good จัด at อะ that peaking game. Beautifully done there. Talon still เออ dream alive. แค่นั้นเอง But let's not ยาก forget อะไรวะ Nation Focus Me ไอ้เหี้ยเหตุการณ์ is แม่งมันจะไม่มีอะไร very วะ rich right now. There's a กู lot of แบกทารอน things จิต for แบกเหี้ยแล้วกูเนี่ยแบกทารอน right now, the Jet, 'cause I think 2 stars ไม่มี away กู from อะทารอนเละไปแล้วไอ้สัตว์ Exactly. I mean, it's Soldom was just massive in this round, even though DFM doesn't win it. ครับขออภัยยอมรับเลยฮะว่าตอนนั้นมีชุดความคิดที่ผิดเพี้ยนนะครับก็เปลี่ยนแปลงแล้วแก้ไขแล้ว เราไม่ต้องขอโทษแล้วแหละกูขอแก้ไขเลยแล้วกันcontrol the flow of that peak battle a little bit better. All right, they made C very undesirable. They're continuing to spam out over through B and from A. กูไปมาละ As Detonation is starting to back away from A, A is looking like they might actually send the spike back in that direction now. They're going to send a smoke out here. Nobody's committed any one site just yet. ไม่ต้องมาเล็กเป็กกูเป็นเหมือนคนปกติทั่วไปที่ควรต้องออกไปใช้สิทธิ์ครับผมกูว่ากูเป็นคนเฉยๆเป็นคนธรรมดากูว่ากูเป็นคนธรรมดาครับไม่ได้ดีไปกว่าใครเลยแค่เป็นคนธรรมดา Okay, another Kennedy. push up here into C. Are they actually just going to go for it into the เชี่ยกูแบกทารอนจัดอะไอ้เหี้ยอยู่ๆก็สงบอยู่ๆก็กลมเกลียวกลมเกลียวมาใส่กูไอ้แม่เย็ด All right, Jip Boys get sold him. The Killjoy ulti is down here. Just barely, actually. Zinfree, Shroud steps back out. Spike is going to be planted. This is all going to come down to that retake here from Detonation Focus Me. Could go either way. ทารอนจ่อฟ้องสตรีมหนุ่มคาดว่ามีการอะไรนะคาดว่ามีการดำเนินการสูงสุดหลังสตรีมเมอร์วิจารณ์ยับ
That angle, that link angle is clear. Out of charges. All right, Shinfree finds the first. Standing. พี่ที่พี่คิดงั้นอาจจะเป็นโอ้ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับน้องลอตเต้ Oh, he cannot. It's 11-11. คือมันมีคอมเมนต์หนึ่ง Unbelievable. ที่เพิ่งมาเมนต์นั่นแหละ On the ropes. ต่อให้ตอนนั้นนะสถานการณ์ตอนนั้นนะบ้านเมืองอ่ะแม่งจะแบบคดโกงขนาดไหนอ่ะแต่การที่เราออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอ่ะมันเป็นการแสดงจุดยืนว่าเราต่อต้านสิ่งนั้นอยู่แล้วต่อให้แม่งจะสู้ไม่ได้แต่เราใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับผมซึ่งตอนนั้นพี่ไม่ได้ไปพี่คิดแค่ว่าไอ้เหี้ยแม่งเลือกไปแม่งก็เหมือนเดิมว่ะเป็นชุดความคิดที่ผิดมันมีคนอีกมากมายที่ลุกไปใช้เสียงและลุกมาต่อต้านสร้างม็อบนู่นนี่นั่นที่โดนจับเยอะแยะมากมายครับผมแต่เราแค่นั่งเล่นเกมนะฮะแล้วมึงเดินออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงช่วยเขาในวันนั้นวันเดียวก็เพียงพอแล้ว There's only two ways this can go on. Well, it'll either end at 11:13 เพื่ออนาคต or we're going to be at overtime. ของเราทั้งนั้น Those are the ทั้งหมด only ทั้ง two มวล possible ที่พวกเขาทำ realities that we're moments away from discovering here. A timeout's called here for Detonation Focus Me. I'm actually not sure where they are credit-wise here. But Me neither. เฮียฟูคนหลอก it's been a very back and forth. ลุงตู่ Let's not forget everybody. Detonation Focus Me has not won a best of 3. ผิดว่าไปตามผิดครับ Yeah, I didn't catch ครับ it ผม for มากครับ the ผมผิด timeout. ว่าไปตามผิดครับ Economic ผม situation Yeah. looked like we can't actually see it from our desk because all we have is the PGM. Yeah, we see what you guys see. Yeah, we don't have anything else. So that's what I'm looking at too. So there was enough to buy here ขอ for the โทษ most แชท part. ทุกคนด้วยนะครับ อัน Available นี้เรา Altis. ไม่ได้มาทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องไกลตัวอยู่นะ ความเห็นกัน เรื่องการเมืองอะบางทีเด็กบางคนเข้าไม่ถึง แต่เมื่อวานกูเจอเด็ก7 ขวบไปโอเคแม่งโคตรถึง Bird comes down, tries to ping deep into the spawn side. See? อย่างเช่นมันจะมีคนที่แบบว่าความคิดแบบว่ามีแต่เรามึงที่ต้องนั่งเศร้าไม่มันนอนเฝ้ามันมีคนคอมเมนต์แบบว่าแบบชุดความคิดที่ผิดอ่ะเหมือนของกูอ่ะมึงเข้าใจไหมมันยังมีอยู่ They're okay ต้องสนับสนุน in terms of forcing it overtime if they're the ones who fall. เฮ้ยขอบคุณครับ Now they're starting to push through to B. ขอบคุณครับ Body utility. Now the spam starts to come in a little ซึ่ง bit. Back talent off momentarily. Soldom on the other side of the switch. Over by the dunes. Seeing if he ก็ is going to actually เอางี้ดีกว่า try to push his เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย as being in towards เอา the B. ถ้าเอาวงการเกมแล้วกัน เราก็คงคุยกันได้แค่วงการเกม ซึ่งทารอนเนี่ย เป็นกระบอกเสียงที่ดีแล้ว ว่าอย่าทำแบบกูนะวันนั้นโดนแบบนี้แหละนี่เรียบร้อยทารอนถือว่าเป็นตัวอย่างไปก่อน1 เคส Allen with the 12th win on the board here. Detonation Focus Me going to have to fight for overtime before they can fight to try to win this round. Allen knows they just need to close it out. They do go into the next round with a showstopper ready. Soldom could try to swing this here. He's got that jet ulti ready to go. อย่าเรียกกระบอกเสียงพี่อ่ะ Him. พี่ว่าดีอยู่นะมีภาพ Turn the flash and then แม่งจะไม่มีใครกล้าทำอีกเลย got the repeat attempts. มึงฟังไว้ไอ้พวกอีสปอร์ตทั้งหลาย Wanted to see it from his มี perspective. สัตว์ สิทธิใช้สิทธิใช้เสียงเป็นอันพอครับ เล่นแต่เกม ไอ้หนาหี And บ้านช่องไม่กลับ now DFM, like I said, the good news here is ไม่ไปเลือกตั้ง a little bit to scrape together a few Guardians and Vandals. But this one ไม่รู้ certainly looking good ไม่รู้ for Talon Showstopper. In the back pocket for Garnett. Cruz is, we haven't really seen this where somebody's just kind of solo planted themselves right around the corner here ไม่มันทุกคนแหละครับ ทุกคน at A lobby. อันนี้พี่มองถึงเป็นตัวเองเลยนะ Knives are out. บางคนแม่งเล่นเกมติดเกมอยู่แต่บ้านทำให้ไม่ค่อยอยากออกจากบ้าน คนโง่แบบพี่ก็พูดมีเหตุผลกับเขาเป็นด้วยว่า ผมภูมิใจในตัวพี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่เก่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่ก็ฉลาดเป็นมุมนี้ That's huge. That's huge. Yeah, that's like the best of possible outcomes right now here for Soldom. ยังไงดีวะ อันนี้ยังไงดีวะ The good news here for Talon is that they're able to quickly ชมนะชม rotate ชม over towards B, but Soldom's just going to be right in it. He's stunned up though. It's shut down by ไม่ Jim แต่ Boys. แม่งลง All right. แม่งลงนวมที่นี่แม่งลมนวม J dropping Cruz. Very slow back and forth here. Spike is taken away. ไม่ Focus อันนี้ knows they need to get อันนี้ in ขอ there. ขอแค่ประเด็นแค่ว่าไอเรื่องจะสนับสนุนอาชีพของมันแต่ไม่ไปเลือกตั้งอ่ะ Great flash อันนี้ path to set อันนี้ up ตัด Jim ประเด็น Boys นี้ there. ออกไปก่อนครับ
combo gonna get destroyed. มันพูดเหมือนว่าต้องไปเลือกที่สนับสนุนแค่นั้นนะประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาแค่ไม่ไปใช้สิทธิ์เฉยๆครับผม เฮ้ยเยี่ยกระทงลดลงอย่างนี้ มึงรอดแล้วไอ้สัตว์ That was a close one. Oh my. I mean, you can tell both these teams want this so bad. You know, DFM, like we've been saying, doesn't the side of Talon แล้ว maybe ฟ้อง get a กู little เรื่อง bit อะไร of information advantage กูทำอะไรผิด over all of that. But still, you can see they're expecting an aggressive push here with the Cypher trips placed right outside of short A. It's a quad stack on A. เตือน Slow start, one-way setup over here, just ไม่ outside ใจ of ใจเย็นดีแชทแมวน่ะน้อง And you know, Talon biding their time. Want to see if anybody's going to overextend. But it looks like they are going to feed now into that big A stack. So this is not going to be an easy entry, no doubt. Yeah, I mean, if they're going to commit to this, they're going to have to win these gun duels pretty efficiently to get through this. Soldom already spraying, anticipating the attack. Here comes the utility through as well, and Cruz is going to find Takajay. Yeah, bit of a trade out here. Pats does get the drop onto Soldom. And it's now a 2 versus 3 here. Very low HP for Talon. Now just Rita left over. They're going to grab that spike and just scramble right through B, through Hookah, and get that set up. And, I mean, it's not impossible. Oh, boy, this is a great lurk here. Yeah, that was a masterclass on bind on pistol round. I love that. They know that that teleporter is so awful. But they leave one player behind, right? So, you know, you feel safe maybe trying to go the long way, but that มาด้วยเหรอคนนั้นมาด้วยเหรอ Done here by Fox. This is a good setup here for Talon. You know, Cruz coming in there, finding that opening space, and then fuck man DFM because they weren't able to really slow up the attack coming out of short A there. And all of a sudden, things just kind of start to crumble because they have to start dry peeking through smokes. And, you know, when you walk through that smoke, the angle you have to look for is large. It is a very wide angle that you're going to นี่เรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ to check through. DFM going to use this opportunity ตามที่เดียกฎหมายมามันคือหน้าที่เท่ากับภาระหรือความรับผิดชอบที่บุคคลปฏิบัติตามกฎหมายเช่นเลือกตั้งแกไม่ไปทำตามหน้าที่เท่ากับสังคมก็มีสิทธิ์ตัดสินมีสิทธิ์จะมองว่าผิดเชี่ยไอเวนดอลมังกรอันนี้เขาแย้งอันนี้ก็น่าจะแย้งของไอเวนดอลมังกรนะถ้าอยู่ในสภาเนี่ยโอ้โหแม่ปิดไมค์กันไม่ทันนะเนี่ยแบบแย่งกันพูดเลยนะไอ้เหี้ยยกไม้ยกมือกันเต็ม Beautifully done. Easy setup over here now onto the B site. He's so good at getting his aim back under control when he lands off of those blast packs. I mean, his crosshair placement is so good. ไก่อบโอ่งเมนูอาหารไทยนำเอาไก่มาหมักเครื่องเทศแล้วนำไปอบในโอ่งให้รสชาติแน่นๆเนื้อนุ่มหนังกรอบอร่อยท้องสุดๆหรือนำไปทำขายสร้างรายได้ก็ดีไม่น้อยเลยทีเดียว ไอ้หน้าหิวนี่หิวอีก From the side of DFM as they try to find a flank, but instead, I think they're just setting up to die to the spike here. You might lose Soldom on the back end. Soldom probably just trying to go for that trade, but Pat knows that they want to die to the spike, and he's trying to push this. Yeah, and I don't even think they're going to take เชื่อมันชาติ smoke this out and then บองตรง Pat's going to get one. แม่งมันมากครับไม่ใช่แข่งนะไอ้เหี้ย round win here for Talon. ไม่ได้ดูเลย Nothing really out of the ordinary there, and we got to see what Detonation Focus Me can cook up here in that third round. And if we're going to have that ordinary ebb and flow, or if Talon's just เอาแล้ว 3 after ใจเย็นครับใจเย็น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 ครับผมค่อยๆคุยค่อยๆคุยค่อยๆคุยครับเดี๋ยวเราแปะช่องหลักให้ก่อนดีกว่าเราแปะช่องหลักให้ก่อนนะฮะใครที่อยากดูแข่งนะครับนี่อันนี้ครับอันนี้นะฮะใครที่อยากดูแบบลื่นๆสบายๆเชิญครับไม่ว่ากันขออภัยวันนี้ขอเป็นฉากก่อนวันนี้ขอเป็นฉากไว้ก่อน Now a flash going to confirm this push. Cascade to try to gain some space here for Talon, but so far DFM doing a good job keeping Talon at bay. Right, good control for the time being. They do have that spike actually going through the teleporter here.
And it looks like he's ขอ going to แช go ท all the way จอ around ใหญ่ได้ here. ไหมครับ แล้วแม่ง 555 แล้วแม่งเรื่องไปถึงคนนั้นอีกเหรอคนนั้นก็โดนเหรอ Kind of a slow start here for Talon. เดือดไหมคนนั้นเดือดไหม Yeah, เอ๊ it felt ะ like ทำ they ไม might นะ just, sometimes teams when they're having a good first 2 rounds, on this bonus round, you น่า just say, กูว่าน่าจะหนักสุดด้วย เพราะว่าเขาเป็นตัวใหญ่ใช่ไหม overstack an angle, see if we can overstack น่า the ตัว side ใหญ่ to ด้วย get ปะ through, but 3 members of DFM are here. So this is certainly a challenge. Now the good news is a fair amount of utility's already been used. They're going to try to cut off the back of the site, but everybody's inside of this, and Soldom finds one right with the grenade underneath. Jet Boys does manage to take Soldom out. มึงอย่าเมนชั่นมั่วนะ Infiltrate มึง here, เมน but ชั่น now just มั่ว grab นะ Jet Boys left กูไม่ over. เกี่ยวนายสัตว์กูไม่ได้พูดเที่ยอะไรนะ It's another. This is big. Cage triggered. Oh, the Cypher cage here makes it so difficult for DFM. กูบอกคนนั้นนะ What's going on the inside of this site? คนนั้นคนไหนไม่รู้อยากรู้ไปหาเอาเองไงสัตว์ Pat with 2. That is insane. Okay, so things are getting very scary right now for Detonation Focus Me. The fact that they were able to force their way into the B site, get control of it, and then just win with better gunplay is huge. It's massive, Tasteless. สวยเหรออะไรสวยไหนสวย I mean, just ridiculous. เชี่ยขอดูหน่อยดิ From Anthem. Soldom แม่งยังมีคนดูเกมเหรอวะแม่งพิมพ์สวย Jet Boys gets in there. This reckoning, of course, helping. Kind of. เอาโดนได้ไงวะมันถาม Have to be active, have to be mobile, so they can't just เอ้า hold นี่เล่น ankles and lock เล่นดวงกันแล้วเหรอเล่นมั่วแล้วเหรอ And I really like the investment there from Talon and from Pat. And he's already got 3 charges back into that reckoning. I mean, that is ติ่ง just ทารอนน็อตออโง่จริง absolutely insane ยัง stuff. ดูอยู่นะ and ยังดู he อยู่ is นะ really popping off here today. Okay, a very slow กู round. อยากรู้ They're gonna take their อัน time นี้ to อันนี้ farm อันนี้ out อันนี้ those อยาก orbs รู้ as นะ best they can. สมมุติคนหลับทับสิทธิ์จะเลือกลุงมึงยังบอกให้เขาไปเลือกอยู่เปล่าวะหรือบอกนั่นหลับทับสิทธิ์ไปอยากรู้สันดาน อุ้ยอันนี้ก็น่าจะหนับหนุนให้ไปเลือกนะ Yeah, they've been really good คิดว่า today with especially มันควรเป็นที่ต้อง the Sheriffs, ไปใช้สิทธิ์อยู่ดี but วะ immediate teleport with the Seekers on the outside of it to clear what's going on the แต่ site. ความเป็นจริงแล้วนะ This is free. สังคมก็ต้องด่าเขาอยู่ดี Gamble stack อันนี้คือเรื่องจริง Yeah. towards the B side. They do Mày like nghỉ the mới lọt gambleว่ะ stack quite a bit, and a lot of times that Anh coin đừng does quên not đánh land nữa. on the side they bet on. And so, I mean, good luck to Detonation Focus Me, but this looks pretty impossible. แม่ง It is. It certainly is going to be difficult. And that's tucked in right around this corner. There's a crossfire to set him up, and yeah, it's a 2-for-1. Talon looking pretty sharp. Pat just so on top of everything here. Ooh. Soldom gets 2. 2 versus 2. Hold on a second. One enemy remaining. โอ้ I say that, but Fox is so good. Beautiful round there. I น่า gotta say, น่า even น่า though จะ it's เหลือแค่ obviously กระทงเดียวครับ another อย่าง loss นี้ there for Detonation Focus Me, they did take out น่าจะ 3 น่าจะเหลือแค่กระทง agents, เดียวอย่างนี้ so, you know, ส they're บาย gonna ฮะ have ส to บาย buy แล้ว back those Vandals coming into the next round. Pat's got his reckoning again. He's just... He's so good right now. I mean, great shots from Soldom as usual, but it's still just not enough to really push him over the line. You do have the showstopper here now for Soldom. Just ADSing and then finding the third. Able to find the head there of Rada. อันนี้กูหรือเป That's ล่า crazy. That's how that went down. ไม่ใช่กูนะ Those, ชัยวัฒน์วั those ฒ no ธรร scopes ม with the บู Marshall. ม กูก็ไอ้ที่กูก็อยากรู้สันดานพ่อมึงเหมือนกันทำไมกูโลกลูกโง่แบบ ที่ นี้ โรงเรียนขำๆไม่ ไม่ ได้ ใช่กูใช่ไหม อะไรจนได้มาเจอเกมแนว MOBA บวก FPS เล่นทุกเกมทุกเกมเลยตั้งทีมแข่งขันมาเรื่ You อย want to ๆ watch Soldom very carefully. ต้องไม่ใช่กู See แน่ exactly where the spike is going to be. Hookah could be a dangerous spot. ไอ้ไวเปอร์ to get into, ๆ especially ไอสัตว์ top มึงจะ right. ประวัติอะไรนักหนาเดี๋ยวก็ไก่อบโอ่งเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวนี่ เอ้ย I พี่ think บูมมี fishing คน for ต่อย the กันนะ showstopper. กูเห็นละ And trying to find some แม่ง way เละ to เทะ deal with จัด it, but ประธานครับ not getting the contact they're looking ประ for. ธาน So ให้เขาถอนคำพูดหน่อยครับ over ด่วน A, Anthem แรง ready and waiting here, puts up the toxic แรงเกิน or excuse me, the poison cloud gets ถอน flashed คำพูด out. ไหม Here comes that reckoning, and he's just shot right out of the Yeah, air. shot mid-air there. He's Sad. going to scramble to get into showers. Garnett's going to come in here maybe with a push. No, with a lurk just outside the door. I know exactly. Perfectly done. Oh, that was such a well-timed out move there. หล่อเละ The neural theft, yeah, I was going to say the neural theft's got one more tick in it there, Yeah. and he's trying to jump across to time it. This is so tough. They're just Yeah, what are you going to เอ do? อ Oh, okay. Rita starts it, but can't finish it. Soldom, the only one left here. And Này, there's a này, stack này, over Tơ- here in Tơ showers. phím kia này, I think it'd Tơ. be a wise decision to try to use the showstopper here. He's going to save that for round 6.
which means round 5 is going to go to Talon as the streak continues on. Yeah, not good right now for DFM. And you can see that Talon is trying to see if they can cut him off. They had an opportunity, they got สุ it. ดยอดเตอร์ Fox was there, เฮีย ready เตอ and ร์มันฉ waiting. ลาดนี่ห He ว่า took that เย็ดแม่ teleporter knowing นึกว่ามีแต่ the timing of กำลัง when ไอ้สัตว์ Solom was going to be crossing through that door. And Big brain That stuff Third. there. Timeout is called. I don't think anybody's surprised ว่า by แต่ that. มึงเลือกเบอร์อะไรนะเตอร์ไหนบอกให้กูชื่นใจดิ And look, if they don't start to get control of this, I mean, it's going to be a very impossible second half here. yeah, no, this is ทรงนี้22ว่ะ pretty กูดูละ one-sided so far. And pass numbers ทรงนี้ are just 22 through นะ the roof. Couple นั่นไง big กูว่า ultimates แล้ว from เฮีย him. เตอร์ค Couple วาย big rounds. Everybody kind of doing their job, and DFM is, you know, there's not much wind left in their กูแค่อยาก sails รู้ here. จิตใจพวกมึงเฉย They can, ๆเป็นไงชื่นใจเลยไหมล่ะไอสัตว์ไอชาเพชร it's been a rough day. Yeah,มึง After having มึงได้รู้ถึงแบบก้น yeah, บึ้ง man, เลย that's อะ one of the sadder parts of it, right? มึงอยากรู้อะไรอีกไหม They were literally maybe one or two dry peaks away from actually beating Talon on the first map. เพื่อมึงสงสัยอะไรอีก And มึง then, ถามได้เลย well, here we are now, and it's 0-5. I mean, we have seen teams recover from this, but we know, you know, the kind of results Detonation Focus me have produced before, and this is starting to look a lot like our previous weeks here. Talon, you know, one thing about this team is they กู seem แบ to นผม be ดี either เหรอต้องการลดหลักฐานการพิมพ์เหรอ You know, I have a very, I think out of all the teams we have, I have งั้น I กู have เอา a ขึ้นก่อน tough time ขึ้นในตีมก่อน gauging หลักฐาน exactly การพิมพ์ where เดี๋ยวไปย้อนดูเอา until we start to get into ปั๊บ the games, ปั๊บ right? ปั๊บ It's ปั๊ so บ funny you ปั๊บ say that ปั๊บ because ปั๊บ บาง ปั๊บ คำถามแม่ ปั๊บ งไม่น่า ปั๊บ ถาม ปั๊บ เหมือนถามจี้ให้ทะเลาะกันมีสมองก็ใช้เยอะๆหน่อย เซฟไปละ Talon is หลั one ก of ฐาน the ของ few พวกมึง teams that I have a really hard time predicting how they're going to perform. Same, yeah. Sometimes they look like they can beat. เดี๋ยวค่อยไปย้อนอ่านได้ Like Yeah. they beat some of the best teams in the world at some of the international events. Oh, Soldam. Oh, they're getting a couple. Oh my God. วันนี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ Oh my God! All right, well, Pat gets another one. Detonation Focus me. Gonna be in some trouble here. เห็น Pat ด้วย just กับคุณ keeps ท่า finding him. สุดๆฮะ One away from the ace. That was the funniest play by player. Paper Thin is in mid thought, and then as Hey! trying to talk about how he's not. บ้า sure จัด what ทารอน to do. Shows something, he goes, อันเอง I should know better. เฮียป้านกดไป I should know better with Soldam. I should just know better. 13 so funny. Well, that's another Talon win. Probably the shortest round we're gonna have here. พี่ดูด้วยเหรอไม่ได้ดู At least for mine. Yeah, I mean, I don't even think Soldam knows what he's looking at there. He's Yeah. just spinning everywhere. And of course, Pat is going to get the ace here. Those first two kills really sealed the deal for Talon. But yeah, man, Talon's hard to read. They're เฮียป้านออนไฟ like I came into this, I thought the map one was going to be one-sided. It wasn't. So I think, okay, คนนี้ well, this แม่ง one's going แร to ง be ทุก close. ดอก Now it's not. It's just so hard to predict how they're going to perform. And I was so high on them coming into this year. After the way they performed at lock-in, I'm like, these guys look great. I'm so excited. And then they just came out and เออ really came out flat. And that sucks because I was really hopeful for them. I had a แร lot ง of ทุกดอก confidence that they were going to be a threat this แล้ว season. บอกอยู่ในสภา As the เฮีย season wore on, it just became too little too อันนี้ late. อันนี้ They มี picked it up ใคร on their ค้าน own. ใครขอให้ถอนคำพูดไหมมีไหม But that slow isn't really going to stop Garnett. มีไหม He knows the Sage is out here somewhere. สำเนียงสอภาษากิริยา And สอ he's ส going to กุล fire บุญ that บา into ยิง elbow. Does end up getting the kill regardless. This is แม่ง gonna เหมือน be a ไม่ได้อ setup ยู่ and ใน an ส attempted ภาเหมือน retake อยู่ใน here. สนาม Detonation ม Focus วย me gonna try to come through. Obviously, they've got that curtain. ท่านประธานว่าไง Any vision in there off. ท่านประธานว่า Oh my God! Great shots here from Fox. โอ้70ว่ะ That new angle is so ท่าน brutal. ประธาน Yeah, that is a อันนี้ nasty พี่ way เป็น to ประธาน take เหรอ it down there. It's ไม่ coming เอา out of the พี่ขอ spawn เป็น point. So it's going to be a 7th win. And, you know, at this คน point in ธรรมดา time, ดีกว่า we're far Oh. past the normal back and forth of a Hey, Valorant Pip. game. We have Talon Pip starting to may get not some put, but then- extremely deep pockets here. Which means, you know, we're kind of past the point where it's like, well, this round, you know, isn't going to be good for them anymore because they fought the last round. They're winning too hard is what I'm saying. And they may not be stopped. It may be a 70 very แบบแมนยูเอ้า one-sided ไปนู่นได้ไง map 2 here with Talon walking out of this best of 3, 2-0. Yeah, and there's a lot of confidence in Talon, of course, as you would expect. The way they're performing on this map, they've had a great read so far. สู้ไม่ได้ทารอนเก่งกว่าครับ Side put up in front here, just Soldam hoping that somebody might try to peek through. Well, he's on top of there, but nobody does, so he's going to rotate over. Contact not really coming through it. Cascade now from Takaj, and he's traded. Spike down So now Cruz just going to push right in towards Lamps. And it's
going to be Rada taking up that angle there over in that corner, but it's a full rotate. Teleporters for Talon. โอ้โห Okay, B's going to be where they want to come in. I don't know if ช่อง this is บั a สสงบ desirable สุข spot แ to try ปล to กๆเหรอ come into. And เออ มึงไปส่งลิงก์ทวิตเตอร์ the clock. แค่นั้นแหละ Very good setup for detonation. ลุกเป็นไฟ Intercept this. They're going to send the bird in there. They're going to ping all of them and know exactly what's แม่ง going ลุกเป็น on. ไฟ The question now is, does Talon try to go somewhere else? They're trying to fake it with Cruz over on A. There was a แม่งลุกเป็นไฟ sent over to try to set him up. And now they're going to confirm at least 3. They saw pretty much everybody in hookah, and yeah, Talon just like, nope, nope, that's not what we want อะไร to อั do. นนี้รูปอะไรรูปอะไรสาธิตที่เด็ดเหรอ Rita's has ไม่ to ไม่ go. ไม่พี่ไอ้ Cruz เลน is in ไอ้กัน here. เด็ดกว่า Can he find I like Rita it, Gua. just in shower? ลิงก์ไหน มัน Rita has that res. You don't want to lose him. Oh my god. Yeah, very good เด็ดเลย lurk. เหรอส่งมาด่วน Are they going to be able to interrupt the spike? Doesn't look quite like it. Spike planted. เอาไหนไล่สัตว์ แป๊บนึงดิพี่เนี่ย They can do this. Detonation focus. We can absolutely pull this off. But Jit Boys is so on top of it. Oh no, if they lose this, it's going to be so bad, paper thin. This should have been their round. They played this so well. And now that res is gone. Jit Boys can watch this with the อ่า camera. เริ่มสงบละเริ่มสงบละเริ่มสงบละเดี๋ยวเราดูทารอนต่อสักหน่อยดีกว่าเว้ย 13-0 13-0 All right, there's not a lot of time left on this clock here. He's going to get it to half. He's going to hold it. Gets one. Oh, not enough. กูเทรด And so there is enough time to get that spike diffused, but barely, man. How much time left? About 2.5 seconds. 2 seconds and a quarter. Crazy win. แชมเบอร์มองขึ้นมาคงเสียใจแย่ Exemplifies exactly the kind of แชมเบอร์ focus he is in. Yeah, they should have won that, ลุ but ง like ตู่ they ตู่ลุงตู่ barely อยู่ pulled ไหน แช it ม off. เบอร์ ใครเลือกลุง By ตู่ the ตู่ skin of their teeth. And it's the Jit Boys here with ส some งสัยโด huge นเนื้อ kills. ไปเยอะ แชมเบอร์ Anthem just at the end there with that last bullet. And if that didn't ลุง get ตู่อยู่ไม่ไกลของมากครับมิสเตอร์ทีโอ that could have been another round for Talon, dude. It's good to see DFM coming through here, coming alive, but แชมเบอร์มา it'll take a แล้ lot more than ว that to make this a respectable half. All right. Well, round 9, we've got a very big push coming up over towards B long. We've got a good stack set up here to try to take this. And they're going หั to วไว actually อยู่เนาะ counter push. โอ้เรียบร้อยไปแอบตรงนั้น Beautifully done. ไปแอบทำไมแล้ววาร์ปเวิร์กไม่เข้า Toxic screen, and he knows that's the only place they can อุ้ย beat the Cruz. เกี่ยว Able to find หัว one. Gonna use that snake bite. Oh my god, he almost ไม่ got ใช่ three. ว่าบอดหรอ Just boys left over here. วัดกันเละเทะเลย That ว่ะ spike, all they got to do is guard it. Not exactly a great agent to try to crack this position open either. Now, he could grab it and go to teleporter, but they're ready at teleporter too. Yeah, DFM shouldn't really be budging too much off of any of this. They just need to wait to see where Jit Boys is going to go. Because like you're talking about, there's not a lot that Jit Boys can do here. He's got a couple smokes. อย่างนี้ต้อง Yeah, ไป if ให้ he กำลัง gets ใจ his ซะ first หน่อย pick เว้ย in here. I mean, he can get the spike set up. It's not impossible. Has to take his time. 30 But Soldom's seconds actually moving away now. Now they're rotating over. They know that this is very likely to be B. Now 20 seconds. He's got to commit. ให้กำลังใจ All แช right, มเบอร์ perfectly done. Second win here for Detonation Focus Me, much needed. They're starting to accumulate those round wins they ช่อง need. ช่องพี่วัดก็ I เริ่ mean, มหน่ let's อย keep ละ an open mind as we go into round 10. If Detonation Focus ตาม Me แผ can น string แอ a กห couple ลัง wins วอ together แอบ like หลัง they did วอเหรอ in the first half of the first map, then maybe they can actually catch up and make เอ this อ 5 to เอา 7. มันเป็นวอไวเปอร์เขาเหรอ This is a great play here by เออว่ะ DFM. แม่งอาจจะ The way that they แม่งอาจจะ counter ทำ this ไว้ให้ push แอบ out เปล่าวะ from the side of Talon. You know, Talon's Mình using biết thằng ấy smokes to hẹp cover quá. themselves, trying to grab the orb, and then a flash comes in off of the Bên orb phải đai ping sound, and it gets him. And then you know he knows they've got to be behind that toxic screen, Ây. and he just sprays in there, gets 3. ไอ้เหี้ย So a ก็ยัง really แซะได้เหรอ nice play here. แอบหลังวอหลบหลังหลบทัวร์ทวิตเตอร์ That absolutely disgusting. All right, looks like A is going to be the target this time around. They're going to send the dog out there to scout. ยังมาได้เหรอ Elbow. I've got your trail. Here we go. เดี๋ยว Garnet's เป็น gonna come ทารอน towards แม่งเหนื่อย showers. ช่วงนี้อ้าว This is crazy. เฮ้ยทำไรอ่ะ What? That was so weird. Showstopper finds another. This Cruz and Fox left over.
Viper's Pit, of course, is out, making this a pretty difficult position to crack open. Great tactics there from Fox. He gets another. And now if Cruz can just stay alive here. Let's try to bait a little bit for Fox. Yeah, so good. Oh, he tries to just push forward here. But แสดง again, ความ it's a คิดเห็ very นแบบ tough วัด one แสดง for ว่า Spud. บัตเขาไม่อยากวุ่นวายเนี่ยไม่ชอบความโกลาหล This little dance they're doing. Oh! Huge บัต play there. บอกว่าให้เป็นหน้าที่ของสังคมตัดสิน Another round win here for TLN. 9-2. Is he going to get hit by the spike there? I know, I was watching this, thinking I'm the same thing. like, do you know this exactly or not? I'm not sure. I feel like you're gonna, you can see he doesn't know the end. He's like, wait a minute, I got to move, or I should go in the teleporter or something. Great play here by Soldom. His boombot got right in the face of Garnett's, I believe, and then Fox there really takes this round over. He secures this basically, makes it a lot easier for Cruz with that shorty. Kind of hear Soldom start bunny hopping around trying to find his opponent. Great movement by Cruz. Okay, Nation focus me. Right now, got Anthem ready over. Oh, hold on a second. I'm saying, but it doesn't even matter. Garnett's already gets the kill onto that. They cleared out Hookah, Set up and it looks D, like they really do want to come push into B. They're going to carve it off, and it's going to be a pretty difficult retake right now for Detonation Focus Me. Great little Oh. flash and dash. หลอมๆครับ Punishing ห that ลอม position ๆ that so 2-0 many Vipers like to Confirm. play. Ooh, Fox taking a chunk of damage. Try to go to the other side. See if he could trick DFM a little bit with this readjustment of his position. Right. Just outside Hookah, the push is going to come in, but already Fox takes one down. Another pop flash comes out, and it just doesn't seem like the numbers are going to be here for Detonation Focus Me, but hold on, Soldom has something to say about that. Oh, เกิดอะไรขึ้น hold on, they're going to try to get this defused. They could actually do this. This Oh my is God. insane. Last player standing. Oh, not enough. Pat has a good angle there. Great synergy. Last round now in the first half here. Again, Talon is just stacking these wins so hard right now. I mean, this is going to be an unimaginable second half if Detonation Focus Me can do it. Yeah, it's going to be really tough. Talon's really well coordinated. Fox is playing so well right now. He is having a monster map. He's using his flashes to time out these pushes so well. He's caught so many players with him. His senses of kind of how to catch DFM off guard are great. His accuracy, on point. So this is a phenomenal map here for Fox. IGL for Talon getting it done with the guns as well. So last time there was a flash to come through here, so you can see that they're kind of spreading out, maybe anticipating it just through the smoke. Yeah. Sure. The instincts there. They're going to send the Seekers out, and then with that, the push is going to come in. Talon is going to be able to get an easy setup over here onto the B site. Cruz shoots Soldom right out of the air. Soldom's just like, I'm going to jump in the middle กู of ก็ your ยัง team. ยืน What ยั are น you นะ going to do about it? น้องที่ชื่อ Well, อุ we're อิ gonna อะไร shoot เนี่ย you. That's what เขา we're แสดง gonna ความคิดเห็นที่ดีอยู่ตลอดนะ I mean,ใคร good ไป luck ด่า Detonation เขาเหรอ Focus Me, but this one already looks like it's going to Talon. ถ้ามึงอ่านภาษาไทยที่เขาพิมพ์อะแล้วตีโจทย์อะ Couldn't be worse right now for Detonation ตี Focus ให้ Me แตก Talon. ว่าความ I ห mean, มาย if they คือ win อะ the ไร pistol round in the round escape, and he does just that, and he even pushes a little bit further forward here. ถ้าทอนชนะเข้ารอบไหมไม่ครับ ตกรอบแล้ว rotation. Oh my God, he rode the wall. This was one of the weirdest ที่แข่งนี่แค่แบบ All right. Anthem's hurting. Very low on HP. แข่งแบบแข่งหน้าที่อะสปิริตนักกีฬาเพราะว่าแบบต่อให้มันจะไม่มีผลอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังแข่งอยู่ I'll เรา tell you ก็ what, ต้อง it was close, but พยายามเต็ม just ที่ getting อยู่ worse อยาก and worse อยาก here ช for นะอะไร Detonation เงี้ย Focus Me. Talon now with the 11th win. ไม่ A มีอะไร likely 12th round, inbound here. Wouldn't be surprised if we have a force buy now. Yeah, time to call the carpenter because we're ready for those nails in that coffin, my friend. Yeah, dude. I mean, it's looking rough. It's looking grim. They Oh. tried so well. This is not a bad Oh. round, but then Soldom just on พูด his อะไร own ก็ without any support. เอาเป็นว่าพูดอะไรก็เละอะ I ช่วงเนี้ย gotta admit, like I've had that happen a couple times where I'm trying to ride that wall. You know what I mean? Like it's not your wall, it's your. เรียกว่า opponent's จั่ว wall. ไหนมันก็โดนนะ Like shoot you into my aims all over the place. Like, oh my God, it's Yeah, so hard. Yeah, it's tough to actually pull off. They're going to ping everybody outside. And I think they're going to push regardless. So ดีเว้ยเฮ้ย they're going to try to force their way in. All right. Bit of a trade-off there. Down B. But they're going to try to heal มี up. บีท Maybe try to push somewhere Oh. else.
กูไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยก็เขาถามว่าแข่งไปแข่งชนะเนี่ยเขารอบไหมก็ไม่ไงก็แข่งเพื่อให้แบบว่าเอาแข่งให้ครบแล้วกันทำเต็มที่เอาใจแฟนๆอะไรก็มากมายหลายอย่าง positive thinking อ่ะเหี้ยมันเสือกมีประเด็นไงตอนนี้พวกมึงไม่ว่าทำอะไรก็ดูแย่ไปหมดอ้าวโดนอีโค They knew because of the sound cues, because Garnett's fired a shot from Hookah, that everybody from Talon had rotated over. So this is a great play call here from DFM. 30 seconds left. Oh my God, getting scary here. Didn't quite plant at first. Now this isn't impossible here for Talon. It's not going to be easy. เอาเบี้ยนดีกว่าสัตว์เอาเบี้ยนกูเปิดกล่องเมื่อวานได้55 ล้าน Garnett's going to be lurking through showers. เปิดกล่องทองในอวารอนได้55 ล้านเฮียแบกของกลับไม่หมดอ่ะเสกไหมเหรอ Yeah, I mean, what are you gonna do? Great win from Dead Nation Focus Me, but let's remember they bought heavy there, so it's not gonna be the next round. แม่งพูดเลยแค่โดนเลยแม่งพูด This round went into the next. แม่งพูดถึงของไปโดนพี่เสกโลโซไอ้เหี้ยทำอย่างนี้ยังไงอะก็ใจสั่งมาดิสัตว์ I think a little bit of overconfidence here from Talon. Kind of again, Cruz is sort of pushing out into that hall. You know, yeah, he trades one, but probably could have done a little bit more damage without. ช่วงนี้แม่งมาจัดเลยอะ Not too bad. 7 วันอันตรายจัดอะ Yeah, Talon at this point in time. I mean, they're going to have a very cheap round. I think they realize they've got enough room. They can try to make this comfortable in the next couple rounds. โอ้ยเหี้ยประเด็นแม่งร้อนแรงจริงครับ here in this one. Exactly. There's no reason. มีตู้ไอเหี้ยพี่บูม You want to just save as much money as possible. สวัสดีครับ You know, just in case. ไม่ต้องมี things start ไม่ to ต้อง go มีพี่ก็ได้ sideways. สัตว์ You know, you have that extra cushion, that extra padding as time goes along. And DFM, again, you see this all the time when you know the team's going to be on an eco. You got to be cautious of the, you know, the ball of death that could just, you know, just 5 classics all together in one spot just come barreling out. ไอ้สัตว์ที่ไปแบนมันทำไมมันเล่นมุกไอ้เหี้ย Got to be real aware of that, and they are. This is a cool lurk here. วันนี้มีกี่คู่มี2ครับตอนยังเป็นพระได้ไหม DFM's going to be ready for it. This is, you know, this is the only investment they really put into this round. Yeah. เอาสาธิตเอา All right, doesn't ประเด็น work ใหม่ out. ครับประเด็นใหม่มาแล้วประเด็นใหม่มาแล้ว Yep. Looks like they're going to easily be able to come into B here. 30 seconds left. ขอโทษครับ Yeah, that is one gun. And they're going to be able to try to come towards B now. Spike Now, again, planted. it's still unlikely they're going to pull this off. Let's see what they can try to do. Yeah, it wasn't a Phantom though, just a Spectre. So Right. not the ideal upgrade. Certainly not coming down this hall. It's very tough to get through this door. It's one of the most unforgiving parts on any map. But they do. They get in. Hold up. Hold up. Hold up. I'm not able to hold them ไอ้ off สา here. ธิตหมวยไอ้ตาไม่ไปเลือกตั้งเหมือนกันเอาแล้วมีประเด็น Wild here, but มี okay, ประเด็น sold นะ off. เอ้ย Stable. ไปเรียก อ้าวเรียบร้อยโดนนะไอ้ตาธิต พี่ตอนผมไปเรียกอะมันมีคนกระซิบบอกว่าถ้าเรียกเบอร์22ต่างประเทศสนุก Yeah. ผมเลยกะเลย นะกาย22 ใช่ Okay, so they're just going to go ahead and escape through B long or อย่านึกว่ากาย teleporter กี่ here. ไอ้สัตว์ And we're going to go into round 16. There's no way for them to defuse that spike. And look, it's a 4th win here for Dead Nation Focus Me. But Talon kind of gave up on that one. Oh yeah. They're invested in the future ไม่ here. พี่ตานก็ไป Again, they're so close to that number 13. Yeah, precisely. Again, no real reason. I mean, I don't mind buying one sheriff to try to set up for that cheeky kill. Be main there, but yeah, it's good recognition here by DFM. Kind of would have liked to have seen them maybe put a little bit more presence towards that door you were talking about. You know how hard it is to get. You know, like you were saying. Yeah. PGC It's the hardest door to get through in maybe all of Valorant. And Yeah, it's one of the roughest spots on any map. แม่งลอกกัน but เล they ย kind of see that territory, and that's maybe a little too cautious. But Pat barely beat Soldom. ไอ้เหี้ย All right, well, already with that first pick, things are looking dire right now for Dead Nation Focus Me. Detonation Focus Me And it's going to come out
out now. คือพี่จะไม่ชนะใครเลยเหรอ Here, if Detonation focus me. I don't know if he's gonna peek though, but Anthem's gonna come around. โอ้โหมีแต่เสี Oh ยหลั my ก God, Garnets gets a double. โอ้ย I don't know what exactly Detonation Focus Me can even do now. They do still have the spike in hand. They're going to pull away from the main entry of A. จัดเทียดาบเหรอเอี้ยประธาน They don't have many great options. A is so heavily defended. And Cruz is in a very good spot ไอ้ right เหี้ย here. โอเว่นมาช้าแต่มาโง่ตลอด Through Fountain. So I mean, this is going to นี่ be อย่าลืมไอทีได้ไงโดนกันทุกคนไอ้เหี้ยทีนี่แม่งบ้าอำนาจนะเว้ย จริงๆไม่น่าจะผม เนี่ยมึงรู้ไหมที่หายไปอ่ะไอ้เหี้ยทีทั้งนั้นนะ That they might be. And you know, with that contact, Pat's already wrapping back. Yeah, Crossfire's good. And even though Jit Boys goes down, Garnett's here. Doesn't even need it. 12th round win here. อ้าว อันนี้พอจะชัยชนะครั้งนี้พอจะลดหย่อนได้ไหมครับ สังคม เอามาให้ชื่นใจ Well, they're going to call for a timeout, but we're ลดหย่อน basically ลดหย่อนนิด watching นึง them ลดหย่อน try นิ to ดนึง win ครับลด 8 หย่อนนิดนึงครับ rounds in a row โอ้ to go to overtime. เอกฉันท์ Nearly impossible, Tasteless. ไม่เกี่ยวอ่ะ Not many can do it. ตายนะ Even the best of the best. อ่ะแล้วยินดีกับชัยชนะเขาไหมยินดีกับชัยชนะเขาไหม It's the difficulty of just ถ้าบอกไม่เกี่ยวอันนี้ยินดีด้วยใช่ไหมจีจีเก่งมาก even if สวย Focus Me is playing out of their minds, you know that these ultis are going to เกี่ยวราย accumulate. การ You gotta โอเค force ยินดี something. ยินดียินดี A ดี Viper's นะยินดี Pit นะ or a Showstopper. ยินดียินดีแล้ว Swing that, ไอ้พวก you ยิน know, ดี that อ่ะ into your favor, and so ไอ้เหี้ย I ยิ mean, น this ดีแบบ timeout's กัดฟัน called. I เลย almost สั feel ต like ว์ it's too late, but let's see what they can do. ไอ้พวกยิน I ดี agree. ทั้งหลาย I mean, at this point, I think all you could really say as the coach is just, hey, keep your heads up, play your best. Yeah. You know, let's go out on a high note. Let's see if we can string some rounds together here. See if we can make something of this. That's about all you could really say. I mean, in terms of like the mental aspect of this. Yeah. Of course, their strategy and tactics, I'm sure they can talk about too. But for me, if I'm a coach, the biggest thing I'm focusing on here is just, hey guys, let's just เขาเรียกว่า play the best we can. And เป็นเคสดีกว่าเคสต้อง make ต้อง sure we're ต้อง working แยก with each แยก other. ครับแยก I would say if I แล้ว was ก็ gonna say anything like sold out, Raid พี่ก็ sold ชื่น out ช him a ม little bit. He's been ที่ kind น้ of อง out ยัง on his own. ยังแข่งและยังคว้าชัยชนะ But และฟอร์ม certainly ยังดี ก็ต้องมองไปถึง all ลัด but แชนนะฮะ มองไปถึงลัดแชน Okay. This is going to be it. Round 17, Detonation Focus Me. Would they need to bring a completely different version of themselves into this? Talon is going to close this out. They do a 2-1-2 spread on the attacker side. พูดถึงเคส Talon เมื่อเช้ามานั่ง actually does search send Cruz over here through Castify teleporter. Look for มี intel. แหล่งไหม Doesn't มีแหล่ง really ไหม see แบบ much. ของพร้อมส่งอ่ะไม่อยาก And พรีออ Detonation เดอร์ Focus Me is basically ไม่อยาก spread out ซื้อ trying ต่าง to ประ find เทศ picks, and นาน they do exactly that. Soldom gets the kill onto Fox. อยากเปลี่ยนเคสอ่ะ Well, he is good on his own for sure. Another teleport attempt here from Talon. And DFM, แพงจัด I was พี่ going to say, was doing a good job dealing with this, but พี่ถือว่าไม่แพง Garnets ครับ is stuck in here, สำ certainly. หรับโทรศัพท์ที่แม่งห่อหุ้มแพงกว่าเยอะ Oh my god! ว้าว And the setup was perfect. And that, I think, is going to be it. Takache falls, and that is how this best of 3 ends. Talon winning 2-0 as Detonation Focus Me suffers 4-2-5 another ดีกรีเหรอ loss in their final week. เฮียไม่ดีใจเลยเฮ้ย Go out like that. Yeah. Great bait there from Garnett. น้องๆไม่ดีใจเลย